Um Kierchbierg ginn eng ganz Rei Gebaier, wou déi verschidden national an international Institutiounen hir Plaz hunn. Eng dovun ass den Europäesche Geriichtshaff. Deuxièmesklassen aus dem LGE haten d'Chance, deen ze visitéieren a konnte mam François Biltgen en Interview man. Den 20 Mäerz sinn d'Deuxièmesklassen aus dem LGE op eng Visitt an d'Cour de Justice gaangen. Ugefaang huet d'Visitt mat engem Tour duerch den Europäesche Geriichtshaff an an déi wichtegst Räim vum Gebai. Weider ass et dann an d'Grande Salle gaangen, wou de François Biltgen an d'Amanda Nouvel de Schüler e Virtrag gehalen hunn an duerno och op hir Froe geäntwert hunn. Erkläert gouf dann och nach, wéi d'Iwwersetze vun all de Sproochen um Geriicht iwwerhaapt funktionéiert. An d'Schüler dierften deem Ganzen dann och eng Kéier nolauschteren. Kënnt Dir eis brièvement erklären, wat Är Aufgab hei ass? Ma meng Aufgab ass hei, mat menge Kollegen, mir sinn zu 27 Riichter, 11 Avocats générauxen, 2.300 Leit, déi hei schaffen, d'europäesch Recht gläichfërmeg z'interpretéieren an unzewenden. Wat giff Där de Schüler empfeelen, déi och wëllen an der Politik méi aktiv ginn? Ma an der Politik fänkt mol domat un, datt ee selwer seng Ideeën huet an datt ee wëll eppes beweegen. Wann ee wëll eppes beweegen, muss ee sech asetzen, muss ee kleng ufänken. An et gi vill Plazen, wou sech ka kleng ufänken. A wichteg ass och an der Politik, ech mengen, datt méi déi Leit herno éiweg eriwwer kommen, déi wierklech hir Ideeën hunn a fir déi Ideeë kämpfen, wéi Leit, déi just wëllen enke dobäi sinn, fir Blummen ze sinn. Wéi gesitt Dir d'Balance tëschent der Justiz an der Politik? Mä dat sinn zwou verschidde Welten. D'Politik ass virun allem zum Beispill do, fir Gesetzer ze maachen an d'Gesetzer unzewenden. D'Justiz ass do, fir ze kontrolléieren, ob d'Gesetzer mat iwwergeuerdenten Normen, wéi zum Beispill d'Verfassung an engem Nationalstaat oder bei eis d'Charta vun de Grondrechter, d'Verträg, am Aklang sinn, a fir ze kucken, ob och déi Gesetzer ëmmer richteg ugewennt ginn. An dofir si mir och hei do, fir ze kucken, ob op nationalem Plang d'europäesch Recht richteg ugewennt gëtt a och richteg ausgeluecht gëtt. An dofir si mer awer ugewisen op den nationale Riichter, deen eigentlech den éischten europäesche Riichter ass, dass deen eis Froe stellt. Nodeems de Virtrag dann eriwwer war, krute mir als Uelzechtkanal eng spontan organiséiert Tour duerch déi aner Deeler vum Gebai, en Abléck an hiert eege Fernsehstudio an och d'Geleegenheet mam Här Biltgen selwer kënnen ze schwätzen. Alors, je m'appelle Amanda Nouvel, je suis attachée de presse euh, à la Cour de justice de l'Union européenne, plus précisément à la direction de la communication. Et donc, euh, mon rôle, c'est de communiquer avec les, la presse, avec les journalistes euh, euh, des États membres qui sont francophones, donc euh, la France, la Belgique francophone euh, et le Luxembourg aussi, pour euh, les tenir informés de euh, l'activité de la, de la Cour de justice de l'Union européenne. Mir fannen et eng gutt Saach, datt d'Schüler vum LGE konnten en Abléck hannert d'Kulisse vu sou engem wichtege Gebai an der EU kréien a vläit hutt Dir och eppes dobäi geléiert, wat Dir virdrun net iwwer d'Cour de Justice wosst.